Pica. Pato kuat, Pato. Ini tanah merah nih, hati tuang. Ada tadi Dewa Ronda Mustafa. Oh, tenda. Tampa tenda, tenda. Aku bawa tampa tidur. Tampa tidur kepala kau sini nggak nonton. Pas. Pas. Dorong, batu naik. Buka blakang sini, hei. Satu ganggu. Buang. Jang bagitu, Nyong. Naik, naik, naik. Komen. Siap, tenang, tenang. Ade bagi. Dorong. Maaf, lama. Wasit, pergantian pemain dari Mahanaim FC, masuk Igo dengan nomor punggung 10, keluar Marfix dengan nomor punggung 7. Tarung mo. Tarung mo. Pacol bawa tarus, Pacol naik ke atas. Pacol naik ke atas, Pacol. Nah, pemain. Oh, baik kan. Kenapa? Bagitu jang tunggu, mantap. Igo mundur, Igo. Mundur, Igo. Bagus, Igo. Oh, itu APK seng bisa beta kan di mana ini beta. Oke. Katong su cari bola apa? Bola dada ka? Santai, santai. Katong maeng enak boleh. Kaya sari mie goreng. Salah pokoknya yang begitu. Dia mau tahu boleh. Dia bikin ini kan. Ega bawa turun tarus. Bawa. Mundur, Igo, mundur. Igo tang, Igo. Bale muka kang Abon. Nah, mantap. Bagi Adi, tenang. Mantap. Bantu. Isi, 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 isi. Bola, bola. Ya, tenang, Pat. Baik, baik, Oke. Santai, santai. Adi, tenang, Adi. Bale, iya, main. Dari bawah. Adi, dorong. Juga suara boleh. Jangan lah, Bu. Kan masuk dia. Iya. Salah, bis, dapat. Iya. Laju, weh. Iya. Tenang, Nyong. Mantap. Laju, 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 laju. Oke, mantap. Nyong, bawa, Nyong, Nyong, bawa. Jage. Wasit. Pergantian pemain dari Manaem FC, masuk Eksan dengan nomor punggung 4, keluar Pato dengan nomor punggung 11. Hancur motor di bawah. Hancur. Pulang sana bebengkok. Tutup deng plastik dulu. Tengki, akang tengki. Tengki kan? Tiga tuh. Aye, tiga. Pica! Kasi se, bae-bae. Buka, buka, buka. Ayo, semangat. Tiga, tiga. Jasi, se. Kotak. Kotak. Bantu, bantu, Oga. Weh, pick up, weh. Oga bantu, Oga bantu, Oga. Oga, eh. Ayo. Bal sapi. Bagitu, kau kami tiba-tiba datang, Hei! Lari! Lari, boleh iko. Bayangin saja, Jaiko. 25.000 angkos. Wih. Wah, kalau buka sabar, santai dulu. Bola habis tadi, guys. Ya. Naik, naik, ya. Tiga tuh. Ya. Tiga. Kau kuat, Eksan. Hei! Hei! Kawan kayak kiper siap. Peluang. Ada, ada, ada. Pica! Wait! Orang belakang, orang belakang, Igo. Keluar. Iya, coba. Gol ya, ayo. Bale! Mikaela FC unggul lewat Yusrel dengan nomor punggung 28. Mikaela FC 1, Mahanaim FC 0. Mikaela FC berhasil mengamankan.